Raʻi roa, e tōna 3567 huiraʻatira, hōʻē huiraʻatira tā te tāʻatiraʻa ADIF fārerei nō te pāturu i roto i te rauraʻa o tā rātou mau ʻōpuaraʻa, 2500 tārā tae atu i te mirioni te tāpura faufaʻa e fānaʻohia e te hōʻē o te mau fatu taiete, faʻanahoraʻa tei matara piti matahiti i teie nei, maoti te itoito o Jonathan rāua Punua i Raʻiroa nei, tei riro e tūruʻiraʻa pāpū nō teie nei huiraʻatira. L'étagère qui est bien fournie là, ça représente à peu près 70 dossiers, hein. Te rahiraʻa o tā mātou mau taʻata fārerei ra, mau taʻata tāiʻa hoʻi, ʻaita, mau taʻata pūhā. Teie nei rā, e tauturu atoʻa mātou mau taʻata pātana tā rātou. Mai teie atoʻa ia fatu fare tāmāʻaraʻa tei fānaʻo i teie tauturu. Nō te hoʻo mai ia i tāna mau tauihaʻa, te faʻatoʻetoʻeraʻa e te vai atu ra, nōna maoti ʻo ADIF ʻa nohonoho iāna i te ʻiriti i tōna ʻūputa i te mau hoani atoʻa i te mau pō. ʻA hiʻo noa mai te mereti māʻa, mea ʻāminamina mau ā, e huru hoʻi te ʻōpū ʻia ʻamu mai ʻoe. On est venu il y a deux soirs de cela et j'avais pris un duo. Et bah, la preuve, c'est qu'on revient deux soirs plus tard. Là, cette fois-ci, j'ai pris un trio. Tāmata ʻo te pō pauroa, ʻaita noa. Ia ADIF, tauturu mai nei ADIF. Vitiviti atoʻa. Mea vitiviti, mea ʻōhie roa atu. E hia tā ʻoe tuhaʻa moni tauturu i tītau i tō pū te tā? E ʻata 1 mirioni, 1 mirioni 100. 1 mirioni te tauturu moni atoʻa e fānaʻohia e teie taʻata ravaʻai nō te tātaʻiraʻa i tāna ʻāua iʻa. ʻUa tāmata atoʻa na ʻoia i te tītau i te mau fare moni ʻaita rā i fāriʻihia nō te ʻohipa ʻore, tae noa atu paʻi ia te ʻimiraʻa nāna. Nōna e tōna hoa vahine ʻua riro mau ā te ʻāua iʻa e ora nō te ʻutuāfare, te tumu e ani e ADIF i teie nei tauturu moni. E roto te mea tāmau i ʻōpua, māua hoʻi e taʻu vahine, e te kiri aso ai, e hitu pōtoro tāmau i rohe mai, e hōʻē pereʻoʻo tāmau i rohe. Nā mamao, mea haere vau e 400 000, eh? Nō te niuniu noa. Hiruri rā vau e te haere nō taʻu pereʻoʻo, nō te tari mai taʻu tahiʻa, e ʻua manaʻo māua roa i te pereʻoʻo, terā e tiʻa ia māua 1 million. Faʻahoʻi riʻi noa atu ai tā ADIF. Te ʻōpuaraʻa nō te matahiti i muri nei, i au te reo punua, te faʻanaho atoʻa ra i te huiraʻatira nō Takapoto, e ʻo Tatakoto.